Siemaneczko, z tej strony TrollTube, a dzisiaj zagramy sobie w Shakeless Fidget. No już się nam powoli ładuje. Nacisnę sobie nie dziękuję. No bo nie chcę przerywać tego odcinka. Tutaj sobie nacisnę. No starczy. Wynajmę sobie. Jak widzicie, to jest mój skin. Tutaj sobie nacisnę. No, przepraszam. Tutaj. I tutaj nacisnę sobie małpie figle. I tutaj sobie przyjmę to zadanie. I żeby nie przedłużać, to włączę reklamę. Kurde, jak tych reklam nie lubię. To są takie głupie reklamy niektóre. A niektóre są fajne. I mam jednego grzybka. I 14 hajsu. No dokładnie nie wiem, co to jest. To są... No, jakieś żetony. Ale będę mówić na to hajs. Trochę sobie poczekamy. No, jak mi się jutro uda, to zrobię jeszcze jeden odcinek. Może z Clasha Royala. Albo z tej serii. Pod tym filmem jak znaleźć ukrytą grę było dużo łapek w dół. I więc chcę zrobić lepszy filmik. To może spróbuję z nim. I mu dam
90 hajsu i gram o to. Jest! Udało mi się. No fajnie. Myślałem, że mi się nie uda. Na razie mi się nie chce tych robić zadań. Spróbujmy 3 razy. No nie! Jaki pech. No nie. Tutaj. Przez przypadek mi się kliknęło. Tutaj jest kuleczka, teraz tutaj. Teraz tutaj. Oj. Dlaczego? To już dzisiaj na koniec. Zostawcie łapkę i suba oraz napiszcie miły komentarz. Pamiętaj, jak napiszesz miły komentarz, to przypnę ci serduszko. Dziękuję.